وبشر الصابرين. Собар дина болчарна ял мел чӀогӀа дукха йийцина Къуръан чохь: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Собар дина болчу нехан ял, АллахӀа царна ял цхьа а чекхъе йоцуш ял. Хьадисехь ма-аллара: «ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها عن خطاياه». Бу цхьа а бусалба стагана хало хир ма яц, сингаттам бор ма бац, гӀайгӀа, бала хир ма яц, къовсалга охьатур ма дац, и хӀуманаш хилар бахьана долуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан къиношна гечдеш бен аьлла. Юха кхечу хьадисехь: «ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة». Стаг, бусалба стаг валахь, бусалба зуда ялахь, иза вуьш, и баланехь, халонашехь хир ма вац иза. «في نفسه وولده», шен дегӀехь, шен доьзал хьокъехь, шен даьхни хьокъехь цунна хуьлуш волу, и АллахӀ зер дарий, цунна тӀе цхьацца испытанеш хӀиттар. «حتى يلقى الله وما عليه خطيئة». Иштта иза АллахӀ зуьй мел зуьй, АллахӀана дуьхьал кхетар ву-кх тӀехь цхьа а къа а доцуш. Дуьнен чохь цо собар хилий чекхвалахь, цо Делера ял сатуьйсуш яхь, цу къиношна цо гечдо. «إنه من يتق ويصبر», баккъала а цхьаъ хилларг Делах кхера а кхоьруш, «ويصبر», собар деш, «فإن الله لا يضيع أجر المحسنين». Баккъала АллахӀа мухьсин нах бац, церан ял ша йойуш вац цунна боху. ТӀаккха вукху аята: «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟» Дикан дуьхьал бекхам дика чӀагӀо бен хила йиш юй? «وبشر الصابرين», аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхаъ баккха собар дина болчу нахана. «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Баккъала АллахӀ собар дечеран ял царна лур йолуш ву цхьа а хьесап доцуш, цхьа а барам боцуш. ТӀаккха юкъахь хьо ихьсанца Ӏа дика чӀагӀо, къобал дика чӀагӀо тӀелацахь, тӀаккха мухьсинан хуьлуш йолу ял хир ю хьуна. «وإن الله لمع المحسنين». Баккъала АллахӀ ша мухьсин нахаца ву боху. АллахӀ хьоьца хилча кхин ву оьшу хьуна. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», АллахӀа бохуш Къуръан чохь. Ихьсан, дикачун бекхам дика чӀагӀо бен хила йиш юй? «إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين». Баккъала цхьаммо Делах кхера а кхерахь цхьаъ, цо собар дахь, и мухьсин стаг ву, и мухьсин нехан ял АллахӀа ша йойуш вац боху. Ша йолу ял АллахӀа йойу. Кхачам бац тӀаккха. ТӀаккха цундела хӀара дуьне хӀара дӀадер долуш ду. Дуьнен чу воккхуш йолу вай зама ца кӀезиг зама бен яц хӀара. دار البلاء والمحن ду хӀара. Хьо зуьйш, испытанеш йолуш хӀусам ю хӀара, хӀара дуьне. Укх чохь коьртаниг Ӏамал ю, Ӏамал йоцург вайн цхьа а хӀума карор йолуш яц, нисар йолуш яц. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا». Цундела хӀара даьхни, доьзалший, ва дуьненан хазаллех хазалла ю, цхьа зама, кӀезиг зама чохь пайда оьцур дӀайолуш. «والباقيات الصالحات», амма бух йисинерг дика Ӏамалш бен яц боху вайн АллахӀ Ӏазза ва Джалла.